Good day my friends، أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة. اليوم بحلقتنا بدنا نعمل مراجعة، بدنا نرجع نتذكر مع بعض كيف فينا نكون energetic and healthy. Energetic يعني مليانين نحن بالطاقة، و healthy يعني عنا صحة قوية، strong and healthy. تتذكروا نحن قبل أخذنا نص، وهيدا النص كان عم بيعلمنا كيف فينا نكون مثل ما قلنا قبل شوي strong, healthy and energetic. تعالوا نتذكر النص مع بعض. I need you to open your eyes well, open your ears well and read with me. خلينا نقرأ مع بعض. The title of the text is Healthy and Strong. Healthy and Strong. If one needs to be healthy, انتبهوا كيف عم بلفظ هون، healthy. If one needs to be healthy and energetic, energetic يعني full of energy، مليء بالطاقة، one should make sure that he or she eats. انتبهوا هون eats عندي two vowels، عندي E وعندي A. شو لفظت؟ ال vowel يلي بيسبق دايما لما يكون عندي two vowels E A بلفظ ال E، إذا اجت ال A قبل ال E بلفظ ال A. Eats healthy food. فإذا if one needs to be healthy and energetic، إذا الواحد بده يكون صحي و energetic يعني عنده طاقة، one should make sure، لازم نتأكد that he or she eats healthy food، إنه ناكل مأكولات صحية. شو يعني مأكولات صحية؟ يعني بعد قد ما فينا عن كل المقالي اللي بنقليهم بالزيت. Gets enough sleep، انتبهوا لكلمة enough كيف لفظتها أنا؟ Enough هون لفظتها F. Enough sleep يعني كمية نوم كافية. Enough يعني كافي. فإذا لحتى نكون healthy and energetic, one should make sure that he or she eats healthy food, gets enough sleep, and exercises daily. Exercises, exercises daily. كل يوم. Day يوم، daily every day معناتها كل يوم لازم نعمل exercises، يعني نعمل sports. We can jog, we can run, we can swim. You can do whatever you like. منكفي. We can do different activities. Different يعني مختلفين. شو ال antonym تبعها؟ Identical or the same. أخذناها قبل. We can do different activities like jogging, hiking and swimming. فإذا jogging الهرولة، hiking لما نتسلق نحن أو نمشي بال woods، and swimming والسباحة. فإذا في ثلاث أشياء مهمين خلينا نتذكرهم قبل ما نكمل النص تبعنا. أول شيء لنكون energetic، كلنا full of energy، مليانين طاقة and healthy and strong, we should get enough sleep. لازم ننام مزبوط، ما نسهر كتير ونوعى بكير. Another thing is eating healthy food. لازم ناكل المأكولات الصحية. وثالث شيء لازم نعمل sports. We should exercise daily. We should eat a healthy breakfast. Breakfast هو الفطور. فإذا we should eat a healthy breakfast. Breakfast فينا نقسمها two parts حتى نقراها مزبوط. Breakfast. Cereals, fruits and milk are nutritious foods. فإذا من المأكولات الصحية اللي لازم ناكلها هن الحبوب، fruits الفواكه، وكمان ال vegetables طبعا الخضار، and milk والحليب. الحليب كتير مهم، ليش؟ بيساعدنا، بيساعد عظمنا تيكون قوي وينمى مزبوط. Cereals, fruits and milk are nutritious foods. شو يعني nutritious؟ Nutritious جاي من كلمة nutrients. Nutrients هن المغذيات اللي بناخدهم من الأكل. Nutritious صارت هون adjective عم توصف ال food. Nutritious foods. They sharpen, sharpen the mind, mind. They sharpen, sharp يعني حاد. To sharpen يعني بخلونا نقدر نفكر بطريقة صحيحة وحادة، نقدر ننتبه للتفاصيل ونقدر نركز أكثر. They sharpen the mind and prevent many diseases. Diseases أمراض، بيمنعوا الأمراض. ليش؟ لأن بيكون عندنا نحن nutrients بجسمنا، وجسمنا بيكون ready لحتى يدافع عن أي مرض أو فيروس نحن بنلقطه. They help us do better in school. بيساعدونا إنه نجيب علامات أحسن بالمدرسة ونعطي نتائج أفضل. Junk food عكس nutritious food، عنا junk food. Junk معناتها زبالة. Junk food هن كل المأكولات، بتعبر هيدي الكلمة عن المأكولات يلي بنجيبها من السوق، يلي بتكون خاصة مثل ال burgers، البيتزا، الاشياء يلي ما فيها كتير milk, fruits, cereals and nutritious food. Junk food like hamburgers, fried chicken and french fries. French fries هن البطاطا المقلية، fried chicken هن كمان الدجاج المقلي، كل شيء مقلي. Hamburgers do not give our body، كيف بنلفظ هيدي الكلمة؟ مرقت معنا، انتبهوا، enough nutrients. كل شيء مقلي junk food ما بيعطينا المغذيات المطلوبة. Healthy foods like fruits, vegetables and fish، والسمك كتير مفيد لصحتنا، قد ما فينا لازم ناكل سمك. Why? They provide most of the nutrients so that our bodies stay healthy and strong. فإذا شو بنفهم من النص نحن هلأ؟ إنه لحتى نكون energetic and strong شو لازم ناكل؟ Junk food، صح؟ لا، لازم ناكل nutritious foods، fish, cereals, fruits, vegetables. Fish كتير منيح، الأسماك كتير منيحة وبتعطينا ذكاء أكتر. They sharpen the mind. لما أقول أنا sharpen the mind مش يعني بيبروا مثل ما بنبري القلم، عم نعبر إنه ال mind تبعنا، تفكيرنا وتركيزنا بيصير حاد أكتر وأفضل. ومن ال activities يلي قلنا عنها كمان ذكرنا شغلتين، ال activities وال exercises مهمين، and getting enough sleep، يعني ننام كمية كافية. هودي الاشياء كتير مهمة. وشو أكتر شيء لازم نبعد؟ لازم نبعد عن ال hamburgers، fried chicken and french fries، كل شيء مقلي بيضرنا. وطبعا في شيء بعد كتير بيضرنا يلي أخذنا عنه قبل، يلي هو ال smoking، التدخين. هلا أصدقائي أنا عندي new words أخذناهم، تعالوا نشوف مع بعض معانيهم. أول كلمة عنا energetic، قلنا نحن معناتها full of energy، active، نشيط، مليء بالطاقة، full of energy. عندي hiking، taking a long walk in the country، مثل ما قلنا قبل إنه يمشي مشي طويلة بقلب ال country أو بال woods. عندنا هلا prevent، قلنا prevent diseases، شو يعني؟ Nutritious foods prevent diseases stop from happening، بيمنع حصولهم، prevent. عندي nutrients يلي هن المغذيات، substances in food that help people, animals and plants live and grow. الاشياء المغذيات يعني مواد بناخذها من الاكل بيساعدوا people العالم، animals الحيوانات، and plants live يعيشوا and grow يكبروا ينمو. Jogging الهرولة، running slowly يلي هي الركض بس على البطيء بنقول يهرول. Nutritious هي جاية من nutrients، having a large quantity أو amount of vitamins and other nutrients. انتبهوا، a large amount of vitamins، هون قلبوا الكلمات، فإذا بنعيدها مع بعض، having a large amount of vitamins and other nutrients والمغذيات الأخرى. لما أقول أنا nutritious food يعني هيدا الأكل مليء بالمغذيات مثل fish, cereals, fruits, vegetables, milk، هودي كلهم بيساعدونا لنكون strong, healthy and energetic. إن شاء الله تكونوا حبيتوا النص. هلا بدنا نتوقف لفاصل صغير ومن بعده بكمل أنا وياكم، برجع لكم. If one needs to be healthy and energetic, one should make sure that he or she eats healthy food, gets enough sleep, and exercises daily. We can do different activities like jogging, hiking, and swimming. We should eat a healthy breakfast. Cereals, fruits, and milk are nutritious foods. They sharpen the mind and prevent many diseases. They help us do better in school. Junk food like hamburgers, fried chicken, and French fries do not give our body enough nutrients. Healthy foods like fruits, vegetables, and fish provide most of the nutrients so that our bodies stay healthy and strong. وهلا أصدقائي بدنا نتذكر مع بعض بعض ال hobbies، بعض الهوايات يلي درسنا عنها قبل، وبعض منها جديدة بدنا نتعلمها اليوم. أول وحدة طلعوا على ال screen عنا هون cooking. شو عم يعملوا؟ عم يطبخوا. This is one hobby. في عنا horse riding، امتطاء الأحصنة. This is painting. طلعوا على صورة بتعرفوا شو بنعني؟ عم نرسم نحن. This is painting. Who likes painting? Who likes to paint? I like painting. Singing. Doing gymnastics. Playing golf. Playing tennis. Playing basketball. هودي كلهم sports مختلفة، رياضات مختلفة. Going to concerts. Concert هو احتفال، لما نروح نحن ونحضر احتفال. Going to concerts. Cycling. Cycling or riding the bike. Listening to music. Listening to music. Talking to friends. نحكي مع أصدقائنا. Swimming. Playing cards. نلعب بالورق. Watching television. She is watching television. Playing football. Taking photographs. تصوير. Drama. تمثيل. Reading. القراءة، واللي هي أهم hobby، أهم هواية. Playing music. وهيدي آخر hobby عنا. فيكن انتو تنقوا your best، أفضل وحدة عندكن، وتحطوها وتكتبوا عنها. أما هلأ فقبل ما ننهي حلقتنا اليوم في عنا spelling. تعالوا مع بعض حتى نشوف شو ال words يلي بدنا نكتبهم سوا. أنا جبت pictures لإلهم، جبت صور لإلهم، وكمان عنا blocks، different blocks، لحتى يساعدونا نعرف كم لفظة في بكل كلمة. أول شي عندي هيدي الفرشية اللي بنرسم فيها نحن، بنقلها brush. Brush. في عنا four blocks. أول شي عم بلفظ ب، B، بر، آ. أي letter الآ؟ ذكروني. آ مثل umbrella، short sound of the letter U. برا ش. طيب انتبهوا منيح أصدقائي، عم قول أنا شه or تش؟ عم قول brush مش براتش. Brush معناتها SH مش CH. بحط أنا S H، brush. فإذا this is a brush. في أربع لفظات بقلبها brush. ننتقل لتاني وحدة، عنا العشب. شو بقول له هون؟ grass. كمان أربع لفظات، g r a s، grass. منبلش عنا gr a، letter A short sound مثل apple، وهون عندي grass. طلعوا فيها شو ناقصها؟ شو ناقص بعد؟ It is double S. عم شد أنا grass، double S. هلا صارت مزبوطة. This is grass. هلا عنا لما نحن نحط X على الإجابة شو بقول؟ I cross the word. This is cross. ك، letter C، I pronounce it ك، كر، كرا، أو cross. و cross مثل grass double S. This is cross. Cross. هلا عندي وحدة كتير هينة. What's this؟ طلعوا فيها. هيدي الشجرة. طبعا we know it, it's a tree. T R E، tree. T R، tree. عم شد أنا على ال E، عندي 2 E. Tree. This is the tree. هلا عندي الطبل بقول drum، drum. عم بلفظ د، در، آ، letter U مثل umbrella short sound، و drum M بالآخر. This is drum, the drum. وآخر شي عندي العش يلي بيوقفوا فيه العصافير، عش العصافير، بقول أنا nest. شو عم بلفظ؟ ن ن أ س ت، nest. N ال E عم بلفظها هون short sound أ مثل egg. ن س ت، nest. This is the nest. فإذا تعالوا نرجع نتذكر الكلمات على السريع. عندي nest، ن أ س ت، drum، tree، شددت على ال E، cross، grass، brush، CH، تش، SH، ش، brush، SH. هلا خلص وقتنا أصدقائي، أنا بودعكم، بشوفكم بالحلقة المقبلة. درسوا كل شيء أخذناه. إلى اللقاء. I eat healthy food, it makes me feel so good. It gives me strong muscles that can hustle. I love fruits and vegetables, broccoli and cranberries. I can eat them all to grow strong and tall. I drink milk, I eat cheese. I need a cup of water, please. I eat healthy food, it makes me feel so good. It gives me strong muscles that can hustle.